Karbi Employee Association pen Bokolia Irrigation IB along pherangke amei kepha. Karbi Riso Adorbar asaihem along Best Karbi Po lapen Best Karbipi anong-e kepajir. Manja Rongthelu ahavar On Teron Bhopal rongsopi along kepadopon North East Writer Meet along kachetongdun. Adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, han birta angton pen arju-ik tha. Karbi Employee Association pen kevangji non Jakhong niphai 27 pen 28 arni an nini apharman ningkan esek amei kepamanponji aphan Bokolia Irrigation IB along pherangke amei kephapon abirta Jakhong niphai 16 arni KAT News along birta nangle. Non kevangji Jakhong niphai 27 pen 28 arni an nini apharman Volongkom Aji along Karbi Employee Association pen ningkan esek ameipi kepadoponji aphan pherangke amei kepado. Ningkan esek ameipi kepamanponji along Karbi employee atum akesung kedo-an asonta chethan chemumponji pusi chepachini. Lasi bangso arni bangphutin Karbi achokamar atum an bangso amei along chetongdun pen bidi sore kipidunji aphanta tirikam ameiphu Dhonsing Hanse pen pachini. Karbi Employee Association Bokolia aro pen bidisar Dilip Rongpi ahin penta bangso amei along Karbi Anglong apharman lapen Karbi employee atum apharman arsikjik pen kachethanponji aphansi kachesik kachedangpon alamthe pherangke amei along ningje. Labangso amei along HAD Minister Sum Ronghang pen danglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen EM atum aphanta kephapon do. Lasi Karbi Anglong arlo atok ano Karbi employee atum an bangso amei along kachetongdunvekji aphan ta pachiniponthu. Karbi Riso Dorbar KSA lapen KARSA atum patirpiponsi Jakhong niphai 16 arni Karbi Riso Dorbar asaihem along 2016 aningkan abaha Best Karbi Po lapen Best Karbipi anong-e kepajirpon pado. Karbi Riso Adorbar ameiphu Bimon Kro pen chepahemphupon amei along alui sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Amarsing Tisso, Tarendra Brahma, Kache Rongpipi, Khonsing Rongpi, MAC Lunsing Teron, Kanchas Degom ameiphu Ajit Timung, Karbi Lammet Amei ameiphu Suren Kramsa, IS Roelson Rongpi, Diphu Govt College lo thanbangpi Monalisa Rongpipi lapen Bina Teronpi atum chetongdunsi mei ardi pidun. Kedamtang 2003 aningkan pen pangchengsi Best Karbi Po lapen Best Karbipi anong-e pajirponbom vangbomsi 2016 aningkan apharman Roy Enghi aphansi ingvaipon pen Best Karbi Po anong-e tame pajirponlo. Alangliphan karcho pen danglok manpeng kipipon lapen alangli pen sitame methang akai alamo rat angno chethanponsi kai aphan keklem kedam asai do-an tame alangli pen rat angno chethanpon. Alangliphan Best Karbi Po anong-e kepajir aputhak sitame Sankur Karbi arat aphan kachoro alamthe pajir lapen KRA pen Best Karbipi anong-e kepajirpon lake Hamren amekar Samson Taro achor Sangpi Kajir Helen Hansepi aphansi pajirponlo. Alangli pen sitame non kethurmi ove atum aphan kacharli ahin lapen ason son kacharli ardi kipiponsi aphan than pachini. Kacharli ahin kachepaduk ale sitame mo arnisi longji puta ove kimi atum aphan ning kirung alamthe kejaipon pado. Best Karbi Pi and Best Karbi Po ke kiman ke chok mi lu. Best Karbi Pi award nangpilo. Best Karbi Pi and Best Karbi Po ke kiman chok mi lu pusi no kada. Ha bangso te jadi tum. First lo kita tum pachengsi abang pi paisa pen sini pangda. Science and labangso neli da. Labangso neli van theklong pen. Karlong keklem dun. Ningkan ke charli picture kitu. Pachengsi abang pi lo ko. Ningkan ingkoi KSA along kacharli dun KSA kam keklem. Sa award ni. Non ningkan thomkep kethom labangso ke komantu ningkan lapen kopi, Karbi atum, alina apa asaguri si nang keklem cheng, keklem cheng. Akan dia tu nang komong putih dalam KTNT tu lah. Samson Singh ji founder Karbi Anglong district lo bang, masa Cherigar ke dalam itu KSA tu dia MT ka bang, tu MT ko dah. Penang tu tu nang tu tu. Samson Singh ji bisa kalau pin bang tu Cherigar. Itu tu bisa tu ali itu tu ali. District kepala kepalong abang founder ko tu Cherikar nang ko. Isi mesen akam klem te ko-an paduk nai. Oh, isi mesen akam keklemji pulo. Second abang lelo. Nangji neli ta. Khorsing Terang. Porhi ahut pen. Khorsing Terang aphan tu mana Khorsing Terang aphan ta Karbi Anglong. Neli abangke headquarter lo. MLA lo, first year lo, Karbi Anglong. NC Hills. Itum mono ke itum ali da ubat ya. Hamren kedo ahut aso. Hala bangso chingvai de la, sajana meeting, sajana meeting itum ke pan, mane, transfer lo. Hala bangso meeting ahut. Khorsing Terang aphan chikimo nai ma meeting ahut. Khorsing Terang aphan ya tunda, nanglitum kaputiri. Pai bahani ma aphan nanglitum. Nanglitum pulo nelitum nangtum, nangtum nang. Dia itum Khorsing Terang le luli da ma aphan tum nai lo. Nangli Karbi akhei aphan kopi a-message pi tum? Karbi akhei atum aphan neli message kipi kangtung lake. Porhi anat, Steering committee pulote, ada kaprek kaprek atum movie nangkapdunpo, kaprek kaprek atum paper nang pen nangpidunpo, media nangpidunpo, ada si chingvai da. সেইটো কাৰণে মই মোৰ First round chingvaipo, second round chingvaipo, lason si selection po, last round abangke ইয়াৰ অৰ্থ হৈছে মোক বেষ্ট কাৰ্বি পো নিৰ্বাচন কৰাৰ কাৰণটো হৈছে মোৰ অহালৈকে শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত হওক, সমাজৰ ক্ষেত্ৰত হওক, সকলোতে মই যিখিনি কাম কৰি আছোঁ, সেইকাৰণে তেওঁলোকে মোক কাৰ্বি, ধৰক কাৰ্বি, মতা হ'লে কাৰ্বি হয়, আৰু কাৰ্বি বুলি ক'লে বেষ্ট বুলি মই কিবা এটা কাম কৰিছোঁ, কাৰ্বি ৰাইজৰ কাৰণে, বেষ্ট কাৰ্বি পো। Pining aningkan kedamtang Thangthang niphai 13 pen niphai 17 arni an Delhi rongsopi along Sahitya Academy pen kepha Tribal Poet Meet along Karbi akhei pen On Teron aphan phaponsi Karbi akhei lapen Karbi lammet aphan pirthe adang apharman kepaklangdun aphan chetongdunlo. Laso ajok Karbi akhei lapen Karbi lammet aphan pirthe adang atum kachini avarsai longlo. Labangso amei pen Karbi akhei lapen On Teron ahirjir aphan aning kangsampik ajok puthot Sahitya Academy Delhi pen alangliphan nangphathulo. Sahitya Academy Delhi lapen Bharat Bhavan Bhopal pen chepatirpi ponsi Bhopal, Madhya Pradesh along nini apharman Jakong niphai 14 pen 15 nini abha North East and Southern India Writer Meet along puthot chetongdunthulo. Sahitya Academy Secretary K Srinivasa Rao ahin pen kedeng alamthe jaiponsi eminent Hindi writer and scholar Govind Mishra pen mei kangpu alamthe jaiponlo. Laso amei along manpeng alohi aman pen eminent Assamese writer Yeshi Dorje Thongchi ta chetongdun. Labangso amei along khei 30 sose man kedo ahirbang lapen tokbang atum chetongdun. Nini asai angdeng along On Teron ahin pen Karbi ahirjir lapen lamlar areng kelok ahirjir hirdunsi Karbi akhei aphan nongme vanlo. Labangso amei along kadokave kachetong ahirbang do-an On Teron aphan kero kipi lapen aning keparong alamthe chepaklang. Athe labangso amei along kachetongdun kedo-an ahirbang atokbang pen ke alangli henlo arta kijumnei. Lapon arta kijum pen lason angdeng an keledun apot kachetong ahirbang atum On Teron aphan kero pipon. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina mo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District Baithalangso Police Station keparlo angkang inut self help group along keklem kedam kachepaduk parpik abangpi Arlis Teronpi aphan kacholangrem lapen apran karmut abangphu aphan Jakong niphai 16 arni rong arat atum nep ingnangsi ketong kelang asaikhi arideng kahodai dam abirta KAT News apherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Kedamtang Jakong niphai 13 arni Otlangno abangphu kacholangrem lapen apran karmut abangphu Long-epi Rongpi arong amekar Harsing Rongphar arta 27 puta pangtheklo. Rong arat atum pen kiri kakruk asai padoponbomsi kacholangrem lapen apran karmutvek abangphu aphan nep ingnangsi police arideng hodai damlo. Baithalangso police atum pen IPC Act 376, 302, number 54/2018 ateng pen kacholangrem lapen apran karmutvek abangphu aphan district jail along an pontanglo pusi birta ripdunlo. Klemdet pen nati ala klem ho klemdet pensi pathi. Pi apotlo pathi ke? Mane hem pen isung apot isa. Pi apotlo? Ma, bang, chibara delo. Ha? Bang ke nu kam klemdet. Nangpiso do ma ave? Avela. Ante nang, ante nangpai aron lang pi apotlo nangpathi ke? Sarpimar aphan le pi apotlo pathi ke? Koson kami ke sa, tongke mane, alam tong ajero mane. Nang sing the be? Hemang tar pini, pini nang, pini alam nang pachoi ding pini, ati chini ni dalam. Dapat juga sa. Mayor tawi ni be. Hem pen chiponlo, pu hem chevanglo, pu la hem nangle pu a chega pu man he. Babjar man a arong du mati, dapat thi. West Karbi Anglong District Dongkamukam arongsopi angkang Trinity Hill Society atum pen kepangthir asai Jakong niphai 16 arni adap porphai 5 achitim apor pen kepangthir asai kedeng abirta KAT News apherangke Dongkamukam pen birta nangpale. Dongkamukam rongsopi angkang kepangthir asai along Longkiram Kro, Bharat Timung, Dongkamukam Circle Office ARO Sarbong Ronghang lapen pin-an abangphu bangphi atum sitame labangso asai keklem along chetongdun. Trinity Hill Society NGO pen pherangke angno kepachini pon ateng ke methang adim kaiketa ingthir-et nangji lapen kevangji pen ke plastic pen kaselam ahormu pen akaprek ahormu sitame kevarthap thir-etji aphansi kachiningri pon pado. Anparta kaike dustbin along kethap verji aphanta Trinity Hill Society Dongkamukam pen chiningri. Adunthu Trinity Hill Society pen Dongkamukam rongsopi angkang aphan keter ker ahormu kethapji aphan dustbin ta pipajir ponthu. Adap birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.